פיין, אונז האלט מיט די משנה דף קי"א עמוד ב' אונטן. זאגט די הייליגע משנה, היינט גייען מיר לערנען ממש מורא'דיגע מורא'דיגע הייליגע וויכטיגע הלכות. המקבל שדה מחבירו לשבוע אחד בשבע מאות זוז. so, די ערשטע הלכה איז איינער וואס דינגט א employee פאר א שבוע, א שבוע, א שבוע מיינט נישט א וואך, א שבוע מיינט זיבן יאר, ס'איז א set פון זיבן יאר, יא, ס'איז שמיטות, פאר א שמיטה, so איינער hire ט א צווייטן פאר א שמיטה. שבוע אחד, איז וואס די הלכה, פאר וויפיל? פאר הונדערט א יאר. איז די הלכה איז אז שביעית מן המנין, אז שביעית, אפילו איז נישטא קיין ארבעט אויף שמיטה אין די פעלד, אפילו הכי דארף ער אים צאלן פאר שביעית, ווייל ער האט אים גע hire ט פאר די, ער האט אים גע hire ט פאר די שמיטה, ער האט אים גע hire ט פאר די שמיטה 100,000 דאלער א יאר, איז דעמאלטס איז יא, 700,000 דאלער פאר א שמיטה, איז obviously איז די שמיטה קלאר אז אפילו ס'איז נישטא קיין ארבעט. אבער קיבל הימנו שבע שנים שבע מאות זוז אינו שבעת מאות, אבער אויב hire ט אים פאר זיבן יאר, דאס איז אנדערש. און ס'ווענדט זיך אויב hire ט אים פאר א שמיטה אדער hire ט אים פאר זיבן יאר. אויב hire ט אים פאר זיבן יאר מיינט עס זיבן יאר וואס דו גייסט ארבעטן. אויב hire ט אים פאר א שמיטה מיינט עס איך hire דיך פאר די unit פון שמיטה, אפילו עס איז included אין דעם איז איין יאר וואס מ'ארבעט נישט, אבער אזוי האסטו גע word ד די terms און ממילא ביסטו מחויב צו צאלן פאר יענע יאר אויכעט. איז יא, שכיר יום, יעצט איז דא א הלכה, די הלכה איז אז מען דארף, די תורה הייסט אז מען דארף צאלן employees באצייטנס, ווי וואס הייסט באצייטנס? באצייטנס מיינט די טאג וואס ער ענדיגט ארבעטן. so, שכיר יום איז גובה כל הלילה, שכיר לילה איז גובה כל היום. ווי די גמרא גייט מסביר זיין ס'איז זייער פשוט, א שכיר יום איז איינער וואס ארבעט א גאנצן טאג, איז ווען ארבעט ווען ענדיגט ער זיין דזשאב? ווען ס'איז שוין נישט טאג. יא ווילאנג ס'איז טאג, איך האב דיך געהייערט פאר די טאג מיינט אז דו דארפסט ארבעטן מיך א גאנצן טאג. איז דו ענדיגסט דיין דזשאב ביינאכט, איז אויב אזוי ווען ווערסטו מחיוב אים צו צאלן? ביינאכט. ווייל מ'ווערט דאך נאר מחיוב צו צאלן שכירות ווען מ'ענדיגט די דזשאב. איז ער האט געארבעט א שכיר יום ענדיגט ביינאכט, איז האסטו ביז צופרי אים צו צאלן. א שכיר לילה וואס ענדיגט זיין דזשאב צופרי האסטו ביז ביינאכט צו צאלן. מיר דארפן זען די ס'איז דא אפאר פסוקים מ'גייט עס דארפן ליינען צוזאמען אין צוויי מינוט. שכיר שעות גובה כל הלילה וכל היום, דאס גייט מען זען באלד וואס איז פשט אין דעם. אז א שכיר שעות מיינט ער נישט קיין שכיר יום אדער שכיר לילה, שכיר שעות. כ'האב געהערט פאר די שעה. איז ער איז גובה כל הלילה וכל היום. okay. שכיר שבת ס'איז א וואך, שכיר חודש, שכיר שנה, שכיר שבוע אזוי ווי מ'האט פריער געזען פאר זיבן יאר, איז די אלע מענטשן איז נישט, מ'צאלט נישט יעדן טאג, די שאלה איז וואס ווי לאנג האסט געדינגען דעם מענטש, האסט געדינגען דעם מענטש פאר א certain period of time, קומט אויס זיין דזשאב האט זיך נישט געענדיגט ביז דעמאלטס, איך האב גע hire ט איינער פאר די וואך בין איך אים נישט מחויב צו צאלן ביז נאך די וואך ענדיגט זיך, אבער ווען די וואך ענדיגט זיך, ווען די דזשאב ענדיגט זיך איז דעמאלטס איז יצא ביום, גובה כל היום. יצא בלילה, גובה כל הלילה וכל היום. so די גמרא וועט באלד מסביר זיין וואס די ווארט פון לילה וכל היום איז, אבער פאר יעצט לאמיר זעהן די פסוקים. so ס'דא צוויי פלעצער ווי די תורה רעדט פון דעם ענין, איין מאל אין ספר ויקרא און איין מאל אין ספר דברים. אריינקוקן דא אין די זייט שטייט אזוי. איז אין פסוק וואס שטייט אין פסוק אין ויקרא? לא תעשוק את רעך ולא תגזול, יא דאס איז פסוק א' דא אויבן, לא תעשוק את רעך, עושק מיינט כאילו גנב'נען, אוועק כאפן יענעמ'ס זאך, האלטן יענעמ'ס זאך, לא תעשוק את רעך ולא תגזול, זאלסט נישט גנב'נען, ולא תלין פעולת שכיר אתך הבוקר, און די געלט פון א פועל זאל נישט איבערנעכטיגן ביי דיך ביז צופרי. okay, יעצט אין ספר דברים שטייט אזוי, ביומו תתן שכרו, זאלסט אים צאלן יענע טאג, ולא תבוא עליו השמש, און זאל נישט די זון זאל נישט אונטערגיין ווען דו האסט נאך יענעמ'ס געלט, כי עני הוא, ווייל ער איז ארעמאן, דאס איז typical ספר דברים, ספר דברים גיבט אייביג די human aspect, גיבט אייביג די נשמה אין דעם, כי עני איז ארעמאן, ואליו הוא נושא את נפשו, און ער קוקט אויס אויף דעם, דאס איז דאס איז וואס גיבט אים לעבן. ולא יקרא אל ה' והיה בך חטא, זאל נישט וויינען צום אייבערשטן און נאכדעם חלילה ס'וועט דיך שאטן. okay, so דאס זענען די basic פסוקים דא וואס מען דארף וויסן. איז על כל פנים וואס איך זע יא אין די פסוקים איז אז דא איין מענטש וואס איז דא א פראבלעם פון ביום תתן שכרו לא תבוא עליו השמש, אז מען צאלט אים בייטאג און די זון זאל נישט אונטערגיין פאר מען צאלט אים, איז דא איינער וואס איז פונקט פארקערט, וואס וואס ס'טאר נישט איבערנעכטיגן עד בוקר אים די געלט. יא ס'איז לכאורה דאס דאס איז די גמרא'ס פשרה פון דאס וואס די משנה געזען אז יצא ביום איז גובה כל היום יצא בלילה גובה כל הלילה דאס איז די נקודה. תנו רבנן מנין לשכיר יום שגובה כל הלילה ווי ווייסט אז שכיר יום איז גובה כל הלילה תלמוד לומר לא תלין פעולת שכיר אתך עד בוקר. עס איז דא איינער וואס איז קען גובה זיין כל הלילה, און מנין לשכיר לילה שגובה כל היום, שנאמר ביום תתן שכרו, זאגט מיר ואימא איפכא, נאכאמאל האסט דאך א טאג פסוק מיט א נאכט פסוק, ווער זאגט דיך אז דער רעדט פון דער דער רעדט פון יענער, זאגט גמרא זייער פשוט, שכירות אינו משולמת אלא בסוף, און וועגן דעם איז קוק איך אן ווען מ'איז געווארן מחיוב, איז א שכיר יום איז געווארן מחיוב ביינאכט, א שכיר לילה איז געווארן מחיוב בייטאג. תנו רבנן משמע שנאמר לא תלין פעולת שכיר אתך, איני יודע שעד בוקר, מה תלמוד לומר עד בוקר? וואס דארף שטיין עד בוקר? זאג לא תלין. אויב זאגן לא תלין לא תלין פעולת אתך, ווייס איך אז ס'מיינט אז זאל נישט איבערנעכטיגן א גאנצע נאכט. ביז צופרי איז נו, וואס דארף שטיין עד בוקר? ס'איז פשוט עד בוקר. איז די גמרא מלמד שאין עובר אלא עד בוקר ראשון בלבד. מכאן ואילך מאי? אמר רב משום בל תשעה. אז די איסור פון בל תלין ביסטו נאר עובר די ערשטע טאג. פשט איז אזוי, איינער האט א מצוה, ער האט א חיוב צו צאלן א employee, ער צאלט נישט א employee ווען די ערשטע וואס געשעט ערשט, meaning אדער די זון שיינט אויף אדער די זון גייט אונטער, ביסטו עובר א לאו אין די תורה. יעצט, איינמאל האסטו עובר געווען די לאו ביסטו שוין נישט עובר, meaning גייסט נישט יעדן טאג עובר זיין נאך איינס. די לאו אין די תורה איז אז די ערשטע טאג וואס ער גייט ארויס זאלסטו אים נישט זאלסט אים נישט מאכן ווארטן. און דאס איז די לאו אין די תורה, דו האסט עובר געווען האסטו עובר געווען, that's it. גייסט נישט עובר זיין יעדן טאג נאכאמאל. אבער עפעס ביסט דאך יא עובר, צאלסט דאך אים נישט. ווי קענסטו נישט עובר זיין, דו האלסט אן יענעמ'ס געלט. ס'איז מרוב שם בל תשעה. ס'איז דא א איסור פון בל תשעה, עס איז נישט דא אזא פסוק אין די תורה, אבער ס'איז דא איסור פון בל תשעה, דאס מיינט אז דו טארסט נישט פארזוימען, דו טארסט נישט האלטן די געלט און אים נישט צאלן, און דאס ביסטו עובר אויב דו צאלסט אים נישט. זאגט די גמרא, ווי שטייט? מ'דארף דאך צושטעלן דא א פסוק, אמר רב יוסף, מאי קרא, וואס איז די פסוק צו support ן די איסור פון בל תשעה, פסוק אין משלי וואס זאגט, אל תאמר לרעך לך ושוב לך ושוב ומחר אתן ויש אתך. אל תאמר לרעך, זאג נישט פאר דיין חבר, לך ושוב ומחר אתן. גיי, קום צוריק מארגן וועל איך דיך געבן, ויש אתך און דו האסט. איז דאס טאר מען נישט טון. און די איסור איז מען עובר יעדע מינוט וואס דו האסט א employee וואס דו האסט נישט געצאלט. גערעכט, ס'איז טאקע נאר אויב דו האסט, אויב דו האסט נישט האסט נישט קיין רעכט צו hire ן קיין employees. ביסט גערעכט, אוודאי ס'איז נאר אויב דו האסט. אבער דעמאלטס איז דא אנדערע איסור, פון לוה רשע ולא ישלם, אז דו ביסט א רשע, דו האסט געבארגט געלט און דו צאלסט נישט. so איז אבער ביסט גערעכט, די טאקע איסור איז נאר דא ווי עס איז. זאגט די גמרא ווייטער, יעצט האלט מען דף קי עמוד ב' די אונטערשטע שורה, תנו רבנן, האומר לחבירו צא שכור לי פועלים, שניהם אין עוברים, איז איינער וואס זאגט פאר א צווייטן דו גיי דינג מיך פועלים, איז ביידע גייען נישט עובר זיין, פארוואס? משום בל תלין, זה לפי שלא שכרן, דער באלעבאס איז נישט עובר ווייל ער האט זיי קיינמאל נישט גע hire ט, וזה לפי שאין פעולתו אצלו, און די HR דירעקטאר האט, יענער ארבעט נישט פאר מיך, מאכט אויס איך בין עובר, איך בין נישט עובר, איך בין עובר ווען איינער ארבעט פאר מיך און איך צאל אים נישט, אבער אויב איינער ארבעט נישט פאר מיך, איך בין נישט עובר ווייל יענער האט נישט געצאלט, איז וועט אויסקומען א situation ווי קיינער נישט עובר, יענער איז נישט עובר ווייל ער האט אים נישט גע hire ט, יענער איז נישט עובר געווען ווייל ער האט אים נישט געארבעט פאר אים. זאג מיר היכי דמי, אי דאמר ליה שכרכם עלי, אויב דער HR דירעקטאר האט זיך אונטערגענומען זאגט ער עלי, איך מאך זיכער, איך נעם אחריות, איז דעמאלטס שכרו עליו, איז דעמאלטס דארף ער יא צאלן, איז אויב דו זאגסט שכרכם עלי, ווערט ער דיין ארבעטאר, אפילו technically די ארבעט האט נישט געטון פאר דיך, דו ביסט מחויב אים צו צאלן, און דו האסט נעמען compensation פון דער וואס האסטו געארבעט, דתניא, מ'האט שוין געזען די ברייתא אנהויב מסכת אומנין, השוכר את הפועל לעשות בשלו והראהו בשל חבירו, איינער וואס דינגט א פועל כאילו לעשות בשלו, און ער ווייזט אים איינעם אנדערש'ס property, איז. נותן לו שכרו משלם, איז ער ווערט מחויב אים צו צאלן, נאכדעם חוזר ונוטל מבעל הבית מה שהנה אותו, נאכדעם נעמט ער פון די בעל הבית דאס האט אים געגעבן הנאה. און ממילא ס'קען נישט זיין אפילו די HR דירעקטאר קען אויכעט נישט זיין אז ער האט אים גע hire ט און ער האט געזאגט שכרכם עלי, ווייל דעמאלטס וואלט ער יא געווען מחויב אין בל תלין, נאר וואס דארף זיין לא צריכא דאמר ליה שכרכם על בעל הבית, אז ער האט געזאגט שכרכם על בעל הבית, אז ער האט געזאגט שכרכם על בעל הבית קומט אויס א situation ווי ער איז נישט מחויב ווייל ער האט געזאגט שכרכם על בעל הבית, בעל הבית איז נישט מחויב ווייל ער האט קיינמאל נישט גע hire ט קיינעם איז געוואלדיג. יהודה בר מרימר אמר ליה לשמעיה זיל אגר לי פועלים ואימא ליה שכרכם על בעל הבית. איז יהודה בר מרימר און לכאורה האט ער עס געזען ביים טאטן וואס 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 ער פלעגט טון איז ער פלעגט זאגן פאר א צווייטן. גיי hire מיך, פאר זיין גבאי, גיי hire, זאג אים שכוח מיין בעל הבית, אזוי ביידע ווען אונז גייען נישט עובר זיין, יעצט חלילה וחלילה צו טראכטן בכלל אז דאס איז ווייל ער האט זיך געוואלט אויסדרייען און נישט דארפן צאלן, נאר ער האט נישט געוואלט ווערן involved אין די גאנצע איסור. אוודאי האט ער געפלאנט צו צאלן באצייטנס, מ'זאל נישט פארגעסן, חוץ פון הלוואי איז דא א עשה פון ביום תיתן שכרו אויך, דעמאלטס איז גראדע דאס איז אויך נישט א משתמע. אבער די point איז אז ער וויל נישט, ער וויל נישט צוקומען צו situation ווי ער גייט עובר זיין א לאו, איז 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 האט ער עס לכתחילה אויפגע set אויף אופן ווי איינער אנדערש האט גע hire ט די employees, מרימר און מר זוטרא אגרוה להדדי, מרימר און מר זוטרא האבן געהאט א arrangement יעדע מאל ווען איינער געוואלט hire ן employee האט די אנדערע אים גע hire ט, און אזוי איז נישט געווען קיין איסור פון בל תלין. אמר רבה בר רב הונא הני שקאי דסורא, די מענטשן פון די שוק פון סורא, לא עברי משום בל תלין, זיי זענען קיינמאל נישט עובר בל תלין, פארוואס? ווייל מאי דידעי דעל יומא דשוקא סמיכא, אבל משום בר תשא ודאי עובר. זאגט ער אזוי, זיי hire ן employee פאר היינט, יעצט איז דא א שוק, די יום השוק איז נעקסטע וואך זונטאג, נעקסטע וואך זונטאג, די ארבעט אבער פון שלעפן די סחורה דארף מען פארדעם, so לאמיר זאגן מען שלעפט די סחורה מיטוואך פארדעם, so מיטוואך פארדעם טוט זיך א שלעפעריי פון סחורה, און יעצט איז דא א bunch פון ארבעטארעס קיינער נישט געווארן געצאלט, יעצט קיינער נישט געווארן געצאלט אבער קיינער נישט ברוגז ווייל יעדער ווייסט אז מען ווערט נישט געצאלט ביז נאך די cash קומט אריין, יא, די cash גייט אריינקומען זונטאג, זונטאג ביינאכט ווערט יעדער געצאלט, אבער מלכתחילה ווען מען האט געארבעט מיטוואך קיינער נישט געהאלטן אז מען ווערט געצאלט מיטוואך, און זיי זענען נישט עובר בל תלין אויף מיטוואך, ווייל מיטוואך זיי ווייסן אז מען ווערט נישט געצאלט מיטוואך, יעצט זיי זענען נישט עובר זונטאג ווייל מען איז דאך נאר עובר די ערשטע טאג, און ממילא איז נישטא קיין בל תלין אויף אזא case. יא, אבער payroll קען זיין אז אויב די הסכם, יא, ניין ניין ניין, payroll איז א שכיר שבוע basically, payroll whatever, payroll מיינט לכתחילה איך ארבעט פאר דיך און איך גיי געצאלט ווערן ביי ביי monthly, ניין אבער דעמאלטס יענע טאג ווערסטו עובר זיין בל תלין, דא איז דו האסט דיך דו האסט געארבעט פאר אים פינף שעה אויף מיטוואך, מהיכי תיתי וואס האט צו טון זונטאג? payroll ארבעט ער פאר דיך ביז דעמאלטס, so payroll לכאורה האט יא זיין איסור בל תלין, איך וועל דיר זאגן די אמת, איך האב געלערנט אין כולל אין ירושלים ביי פליישמאן'ס כולל, א חשוב'ע כולל, חושן משפט כולל, און ער, דער פליישמאן, א מורא'דיג אינטערעסאנטע character, א מורא'דיגע מענטש, ער האלט אז דא איסור בל תלין פאר כולל אינגעלייט אויכעט, ער צאלט ראש חודש, איך ווייס נישט איז דא נאך א כולל אזוי, ער צאלט, ער האלט אז ס'איז ממש, ער האלט ס'איז ממש employees, און ער און ער treat זיין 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 אינגעלייט ווי, נישטא קיין בין הזמנים, ער treat די אינגעלייט ווי employees, אבער ער נעמט אראפ צייט, קומסטו פינף מינוט שפעטער נעמט ער דיך אראפ, ממש ווי א זייגער, אבער אבער ער צאלט באצאלט, ער צאלט אויף ראש חודש. דאס איז א זאך וואס איך מיין ס'איז כמעט unheard of. אבער לאמיר גיין ווייטער. איז אמר רב, שכיר שעות דיום גובה כל היום, שכיר שעות דלילה גובה כל הלילה. so, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז א שכיר שעות איז גובה כל היום וכל הלילה, אונז האבן זיך געמוטשעט, פארוואס? פשטות דאס, יצא ביום גובה כל היום, יצא בלילה גובה כל הלילה, יעצט וואס איז א שכיר שעות? שכיר שעות מיינט אז מ'האט אים גענומען אויף די שעה, מ'האט אים נישט גענומען אויף די טאג, און וועגן דעם ער לכאורה ענדיגט זיין ארבעט אינמיטן די טאג אדער אינמיטן די נאכט, איז די פשוט'ע זאך וואלט געווען אזוי ווי רב, אז שכיר שעות דיום איז גובה כל היום, שכיר שעות דלילה גובה כל הלילה, שמואל זאגט ניין, שכיר שעות דיום גובה כל היום טאקע, אבער שכיר שעות דלילה גובה כל הלילה וכל היום. פארוואס איז מען גובה כל הלילה וכל היום? ווייל ער זאגט אז איינער וואס איז שכיר שעות איז בין איך מחיוב צו צאלן ווען די טאג ענדיגט זיך. ווען ענדיגט זיך? ס'איז דאס די גאנצע טאג. meaning ער, ווען ענדיגט זיך די טאג? איז אז שכיר שעות דיום האט די טאג. אבער שכיר שעות דלילה ווען ענדיגט זיך זיין ער האט נאך, איז איז איך דארף אים צאלן היינט, ווען ענדיגט זיך היינט? היינט ענדיגט זיך ערשט די נעקסטע נאכט, דאס איז די דאס איז די ווארט, פארוואס זאל שכיר שעות זיין אנדערש פון פון א שכיר יום? שטייט יא. שטייט לא תביא עליו השם איש עס שטייט אים לא תלין פעולת שכיר איתך עד בוקר. ניין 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 שטייט לא תלין שטייט צוויי פסוקים. כ'ווייס נישט פארוואס לויט איין מינוט. לאמיר טראכטן. פשט אזוי, ווען איך hire אן employee פאר די טאג, און. און ער ענדיגט ביינאכט. כ'ווייס פארוואס. זעסט שלומי איך ווייס פארוואס. כ'בין נישט זיכער, כ'בין נישט זיכער איך ווייס אבער כ'גיי guess ן. ווייל כ'מיין אזוי. ווען דו hire סט אן employee, שכוח. ווען דו hire סט אן employee פאר א טאג. ווייסטו שוין אז ס'גייט זיך ענדיגן יענע טאג. ניין. ניין. ווען דו hire סט אן employee בייטאג, ענדיגט זיך די ארבעט, ענדיגט זיך די ארבעט ביינאכט. נישטא קיין שום סיבה צו זאגן אז דו זאלסט אים קענען צאלן די נעקסטע טאג. so דו דארפסט אים צאלן ווען ער ענדיגט. ניין, אז שעות ווייס איך ווען ער ענדיגט. ער ענדיגט צוויי נאכמיטאג. I'm sorry, אויב ער ענדיגט צוויי נאכמיטאג קען מען אים טאקע נאר צאלן ביז די שקיעה. אבער ער ענדיגט, דו האסט אים גע hire ט פון צוועלף ביינאכט ביז צוויי ביינאכט. so דו קענסט, זאגט שמואל, דו קענסט צאלן ביז די נעקסטע טאג. ווען איז די נעקסטע טאג? ביז די נעקסטע נאכט, ווייל דעמאלטס ענדיגט זיך די טאג. די רעליגיעזע טאג, יא, די טאג, די אידישע טאג וואס הייבט זיך אן ביינאכט און ענדיגט זיך ביינאכט. און שמואל זאגט אזוי, ווען דו hire סט איינעם פאר די טאג, און ס'ענדיגט זיך די ארבעט ביינאכט, דעמאלטס קענסטו אים נאר צאלן יענע נאכט, מאכט אז זאלסט קענען צאלן די נעקסטע גאנצע טאג. איז קענסטו אים נאר צאלן, ער ענדיגט, דו ווערסט מחיוב אים צאלן ביינאכט, איז ביז די זון שיינט אויף דארפסטו אים צאלן. אבער אויב דו hire סט אים נישט, אבער אויב דו hire סט אים לכתחילה היינט און ער ענדיגט היינט, איז קענסטו אים צאלן ביז ווען היינט ענדיגט זיך. מינוט, ווען דו hire סט איינער היינט און ער ענדיגט מארגן. א רגע, די שאלה וועט נאר זיין, פארוואס דעמאלטס איז שכיר לילה גיי איך. אה, אה, ס'איז perfect, יא. Perfect. שכיר לילה טאקע אויך קענסטו נאר ענדיגן ביז דער טאג ענדיגט זיך, דאס מיינט ביז די נעקסטע שקיעה. א שכיר יום, די איינציגסטע זאך וואס גייט נישט שטימען מיט די גאנצע rule איז, בעצם שמואל זאגט אז ווען דו דינגסט איינעם, קענסטו, דארפסטו אים צאלן ביז די נעקסטע אידישע טאג, דהיינו ביז די שקיעה. דו האסט אייביג ביז די שקיעה, די איינציגסטע מאל וואס דו האסט נישט ביז די שקיעה איז ווען דו דינגסט איינעם פאר די, פאר, ניין, ווען דו דינגסט איינעם פאר די שעות האסטו אויך ביז די נעקסטע שקיעה. האסט אייביג ביז די נעקסטע שקיעה. סיי אויב דו דינגסט איינעם שעות בייטאג סיי דו דינגסט איינעם שעות ביינאכט האסטו ביז די נעקסטע שקיעה. און אויך ווען דו דינגסט אן employee צו ארבעטן פאר דיך א גאנצן נאכט. דעמאלטס האסטו אויך ביז די נעקסטע שקיעה. די איינציגסטע וואס נישט איז ווען דו דינגסט איינעם צו ארבעטן פאר דיך א גאנצן טאג, דעמאלטס האסטו נאר ביז די עלות. יא, דאס מיינט לא תלין פעולת שכיר אתך עד בוקר. איז דא איינער, ווער איז ער? ער איז א שכיר יום. פארוואס? ווייל ער האט געארבעט פאר דיך נעכטן, מאכט אייז זאלסט אים צאלן מארגן. יעצט, ער האט געענדיגט יעצט ביינאכט וועסטו אים צאלן ביינאכט. אבער, אזוי מיין איך, כ'מיין דאס איז די סברא. פיין. ווי האלטן אונז דא אינעווייניג? אמר רב, שכיר שעות דיום גובה כל היום, שכיר שעות דלילה גובה כל לילה, שמואל אמר שכיר שעות דיום גובה כל היום, wow, שכיר שעות דלילה גובה כל הלילה ולכל היום. תנן, שטייט אין אונזער משנה, שכיר שעות גובה כל הלילה וכל היום. תיובתא דרב, די משנה שטייט דאך קלאר ווי שמואל, אמר לך רב לצדדין קתני. אז וואס? אז שכיר שעות דיום גובה כל היום, שכיר שעות דלילה גובה כל לילה. די משנה רעדט בקיצור, אבער דאס צוטיילן די משנה איז מימרא אין צוויי. תנן, היה שכיר שבת שכיר חודש שכיר שנה שכיר שבוע, יצא ביום גובה כל היום, יצא בלילה גובה כל לילה וכל היום. ווייטער נישט ווי רב, ווייל לויט רב איז נישט דא אזא קאנצעפט פון גובה כל הלילה וכל היום. אמר לך רב, תנאי, מחלוקת תנאים דתניא, שכיר שעות דיום גובה כל היום, שכיר שעות דלילה גובה כל לילה דברי רבי יהודה, רבי שמעון אומר שכיר שעות דיום גובה כל היום, שכיר שעות דלילה גובה לילה וכל היום, פיין. איז זעסטו שוין אז ס'איז דא אזא קאנצעפט, ס'איז א מחלוקת, רבי שמעון און רבי יהודה, איך זאג ווי רבי יהודה, שמואל איז מסביר אונזער משנה, און די משנה גייט טאקע לויט רבי שמעון. Finished. זאגט די גמרא, מכאן אמרו, כל הכובש שכר שכיר, איינער וואס האלט צוריק די שכר שכיר, עובר בה' שמות, ער איז עובר אויף פינף לאווין. איינער וואס צאלט נישט זיין employee באצייטנס, איז עובר אויף פינף לאווין. וועלכע פינף לאווין? ועשה, מיט א עשה. די עשה פון ביום תתן שכרו. וואס זענען די לאווין? בל תעשוק את רעך, בל תגזול, בל תעשוק שכר עני, בל תלין, ביום תתן שכרו, און לא תבוא עליו השמש. איז האסט פינף לאווין מיט א עשה. זאגט די גמרא technically איז נישט אמת, ווייל הני דאיכא ביממא ליכא בלילה דאיכא בלילה ליכא ביממא. Meaning איין מענטש גייט נישט עובר זיין סיי אין ביום תתן שכרו און לא תבוא עליו השמש, און סיי די אנדערע. ניין, איז נאר עובר אויף די צווייטע טאג, ער איז נישט עובר די ערשטע טאג. איז מ'קען נישט עובר זיין ביידע, ווייל איינער רעדט פון א שכיר יום און איינער רעדט פון א שכיר לילה. זאגט די גמרא אין הכי נמי, איך האב דאס נישט געמיינט, איך האב געזאגט, אבער איך וויס נישט שם שכירות בעלמא, אבער די ענין פון שכירות איז דא פינף לאווין, ס'איז דא א smorgasbord פון לאווין, יעצט נישט יעדע זאך גייסטו עובר זיין, יעדער גייט, איין מינוט, איינער וואס איז עובר גייט בדרך כלל עובר זיין פיר פון זיי, right? ווייל ווייל ס'איז דא איינס, ס'איז דא צוויי וואס זענען exclusive, אבער חוץ פון דעם גייען אלע צוזאמען. so איינער וואס איז עובר לא תבוא עליו השמש, איז ער האט אויכעט לא תעשוק, לא תגזול, ער האט אלע אנדערע זאכן. פיין, איזה עושק ואיזה גזל. so ס'שטייט עושק און ס'שטייט גזל. יעצט עושק און גזל בעצם מיינען די זעלבע זאך. so וואס איז אנדערש די צוויי זאכן? וואס שטייט די פסוק צוויי זאכן אויף צוויי אנדערע אופנים? אמר רב חסדא, לך ושוב לך ושוב, זה עושק. יש לך בידי ואיני נותן לך, זה גזל. so רב חסדא זאגט אזוי, קום צוריק מארגן, דאס איז עושק. אבער גיי צו אלע רוחות, meaning אזוי, איך בין דיך טאקע שולדיג, ס'איז אמת, too bad, it is what it is, דאס איז גזל. so איינס איז קום צוריק מארגן, ס'איז שלעפן א מענטש, און דאס איז סתם אויסציען און דו קענסט אים צאלן, דאס איז עושק. אבער זאגן אז איך גיי דיך plain נישט צאלן, דאס איז גזל. מתקיף לה רב ששת, איזהו עושק שחייב עליו התורה קרבן, so ס'איז דא א פרשה פון שבועות, פון פון שבועת הפקדון, פון אשם גזילה, סוף פרשת ויקרא, און דארט שטייט אין די פסוק אז ווער איז מחיוב צו ברענגען די קרבן, די idea פון די קרבן איז אזוי, איינער וואס גנב'עט, אדער hire ט אן employee און ער צאלט אים נישט, אדער אפאר אנדערע זאכן, אדער געבט אים א פקדון און יענער לייקנט אים די פקדון, און יענער שווערט אז ער האט נישט געגנב'ט און ער האט נישט גענומען, און נאכדעם איז ער מודה אז ער איז יא געטון wrong, ער ברענגט א קרבן. איז שטייט דארט די פסוק סיי עושק סיי גזל און סיי פקדון. איז זאגט די גמרא דארט וועלכע עושק איז מחייב קרבן? די מיט די פקדון, דקא כפר ליה ממונא, אז ער דארף כופר זיין, דו זאגסט דא עושק מיינט איך גיי דיך צאלן מארגן, יא וואס די גמרא איז דא מפרש וואס מיינט עושק איך צאל דיך מארגן, זאגט די גמרא ניין צאלן מארגן fit נישט מיט די description אין פרשת ויקרא, ווייל פרשת ויקרא מיינט ער לייקענט אים, איז מוז זיין אז מען לייקנט, איז אלא אמר רב ששת נתתיו לך זה עושק. יש לך בידי ואיני נותן לך זה גזל. עושק מיינט כ'האב דיך שוין געגעבן. so ער לייקנט. ער לייקנט נישט די מעשה. ער זאגט כ'האב דיך שוין געגעבן. דאס איז עושק. איך גיי דיך נישט געבן, דאס איז שוין גזל. זאגט מיר אז די מעשה איז נישט אמת. ווייל שטייט דארט אויך מתיב אביי איזהו גזל שחייב עליו התורה קרבן, דארף עס אויך זיין דומיא דפקדון, בעינן דכפר ליה ממונא. דארט דארף מען אויך כופר זיין. so סיי עושק סיי גזל אין פרשת ויקרא מבואר אז מ'דארף לייקענען. און דא זאגסטו אז מען לייקנט, יעצט okay, כ'האב שוין געטראפן די ערשטע, אבער וואס איז מיט די צווייטע? אלא אמר אביי, לא זכרתיך מעולם, איך ווייס נישט ווער דו ביסט, זה עושק. נתתיו לך זה גזל. זאג מיר רב ששת מאי שנא עושק דקשיא ליה מאי שנא גזל דלא קשיא ליה, איך פארשטיי נישט, אין פרשת ויקרא מבואר אין די ברייתא אז סיי עושק און סיי גזל מיינט ער לייקנט. דא אין אנהייב פון די גמרא איז געווען מבואר אז סיי עושק סיי גזל האט ער אים נישט געלייקנט. קומט רב ששת, רב ששת פרעגט אן עושק. און ער פארענטפערט עס. קומט אביי, אביי פרעגט אן גזל. פרעגט די גמרא פון רב ששת וואס האסטו נישט געפרעגט פון ביידע? וואס איז וואס ברענט דיך נאר עושק נישט גזל? איז אמר לך, גזל דגזליה והדר כפריה. אז די מעשה פון גזל איז ער האט אים גע'גנב'עט, און ער האט אים מודה געווען ער האט אים גע'גנב'עט, און נאכדעם ווען ער האט אים געטשארדזשט די בית דין האט ער דעמאלטס כופר געווען. און וועגן דעם קען ביידע זיין אמת. קען זיין אמת סיי דאס אז ער האט מודה געווען, און סיי דאס אז ער האט אים געלייקנט. ס'איז פשוט געשען איינס נאכן צווייטן. זאגט רבי זקן זאגט די זעלבע זאך אויף די האנט אויף עושק אויך. יכול ולעושק נמי דהדר כפריה. זאגט ער ניין, הכי השתא בשלמא התם כתיב או בגזל, מכלל דאודי ליה מעיקרא. שטייט או בגזל, איז ער מדייק פון די פסוק פון געוויסע אופן אז ער האט אים געהאט מודה געווען און יעצט און יעצט גנב'ט ער אים, כ'ווייס נישט ווי אזוי. אבל גבי עושק מי כתיב או בעושק או עשק כתיב, איז ממילא איז איז דא איז דארט איז משמע אז געלייקנט פון די beginning, כ'בין נישט קלאר אין די אין די לימוד, אבער דאס איז די מעשה. פיין. רבא זאגט זה עושק זה גזל, זענען ביידע די זעלבע זאך. עושק גזל ביידע די זעלבע זאך. למה חלקין הכתוב לאו רבי שני לאוין. איך וויל עובר זיין צוויי לאוין, אבער קען מען נאך אפאר מינוט. איז דא, מ'גייט דא פארקריכן. okay, לאמיר try ען. אחד שכר אדם אחד שכר בהמה אחד שכר כלים יש בו משום ביום תתן שכרו. נישט נאר ווען דו hire סט א מענטש, ווען דו דינגסט א קאר ביסטו אויך עובר אויב דו צאלסט נישט יענע טאג. מ'דארף צאלן יענע טאג. ויש בו משום לא תלין פעולת שכיר עד בוקר, איז דא די די לאו מיט די עשה. אימתי בזמן שתבעו, בכלל, ווען איז מען עובר אויף בל תלין ווען מען מ'איז דיך תובע, לא תבעו אינו עליו אינו עובר עליו, מ'איז נאר עובר ווען יענער קומט תובע זיין, אויב יענער איז נישט תובע ביסטו נישט עובר. פיין. יא. איך ווייס נישט, מארגן איז אביסל בעסער דאס, פיין. אם חי אצל חמני, ווי האלט מען עס דא? חי אצל חמני אצל שלחני, אינו עובר עליו. יעצט די זאכן קען מען מער זען אין די גמרא, אבער ס'מיינט אויב איך האב לכתחילה אויפגע set א payment plan אז איך צאל דיך נישט. די פלאן איז געווען set up אז איך גיב דיך קרעדיט אין די גראסערי. איז דעמאלטס. איז דו האסט קיין רעכט צו קומען צו מיך פאר געלט, ווייל אונז האבן עס גע set up דו גייסט צו יענעם, וואס טוסטו אויב יענער צאלט דיך נישט? איך בין נישט עובר בל תלין, אוודאי איך בין דיך מחיוב צו צאלן, whatever, אבער בל תלין בין איך נישט עובר ווייל דאס איז געווען set up אויף א אופן ווי איך האב לכתחילה נישט גענומען די אחריות פאר דעם. שכיר בזמנו נשבע ונוטל, עובר בזמנו אינו נשבע ונוטל. א שכיר ווען ס'קומט צו א וויכוח, האסט מיך יא געצאלט האסט מיך נישט געצאלט, איז נארמאל אין כל התורה כולה די מהלך איז אז א מענטש ווערט שווערט און ער ווערט פטור, דא איז פארקערט, דא איז די אנדערע שווערט און ער נעמט, so די ארבעטארער האט א רעכט צו שווערן און נעמען. okay, אם יש עדים שתבעו בזמנו הרי זה נשבע ונוטל. יעצט, דאס מיינט אז א שכיר נאר בזמנו נשבע ונוטל. דאס אז ער קען אויב ס'איז דו האסט מיך יא געצאלט האסט מיר נישט געצאלט, יעצט, היינט, נעכטן, איז דא א דין תורה. אבער האסט מיך געצאלט א וואך צוריק, דאס איז שוין נישט דא. ס'איז נאר בזמנו איז נשבע ונוטל. נאכדעם גייט אריין א נארמאלע דין תורה וואס א כופר הכל איז, וואס די בעל הבית וועט זיך קענען פטר'ן. אבער אויב איז דא עדים אז ער האט אים שוין געהאט תובע געווען לעצטע וואך, איז דעמאלטס האט ער נאך אלץ די רעכט פון שכיר בזמנו. גר תושב יש בו משום ביום תתן שכרו, ואין בו משום לא תלין פרנסתך עד בוקר. א גר תושב איז א citizen. ווער איז א גר תושב? ווען איינער ווערט א citizen אין ארץ ישראל, איז דארף ער זיך אונטערנעמען געוויסע זאכן. ער גייט נישט דינען קיין עבודה זרה און פארשידענע ענינים. דאס מיינט א גר תושב. ער איז נישט קיין איד, ער האט זיך נישט אונטערגענומען קיין גירות, אבער ער איז געווארן א citizen און מיט דעם האט ער זיך אונטערגענומען געוויסע זאכן, איז ער האט געוויסע רעכטן, ער איז נישט קיין גוי, מען קוקט אים נישט אן ווי א נארמאלער גוי, און וועגן דעם ער האט האט געוויסע איסורים יא, און געוויסע נישט, so לא תלין פרנסת אויב דו דינגסט אזא גוי ביסטו נישט עובר בל תלין. זאג מיר מני מתניתין. וואס איז די trickiness פון די משנה איז אז די משנה זאגט מצד אחד מ'איז עובר אויף אלעס, meaning נישט נאר א מענטש, אויך אויף א קאר, בהמה, כלים, whatever איז ביסטו עובר, מצד שני א גר תושב איז מען נישט עובר, און דאס איז נישט דא אזא מאן דאמר, ווייל דא בעצם צוויי מאן דאמרים. און דאס, מען דארף צוריק גיין צו די פרשה אין ספר דברים און ספר ויקרא, ווייל ס'דא געוויסע information וואס שטייט אין ספר דברים, ס'דא געוויסע information וואס שטייט אין ספר ויקרא, און די שאלה איז צי מען מאכט א גזירה שווה, אויב מען מאכט א גזירה שווה גייט מען זאגן אז יעדער איז עובר אלעס, אויב מען מאכט נישט קיין גזירה שווה גייט מען basically נישט עובר זיין רוב איסורים, דאס דאס גייט די גמרא פרובירן צו פארשטיין די משנה, מני מתניתין, לא תנא קמא דמאי אחיך, פון די ברייתא וואס הייבט זיך אן מאי אחיך, ולא רבי יוסי ברבי יהודה, מאי, דתניא איז דא א ברייתא וואס זאגט אזוי, מאי אחיך פרט לאחרים, אויף א גוי ביסטו נישט עובר בל תלין. גרך זה גר צדק. איז אז מ'איז יא עובר אויף א גר צדק. בשעריך, וואס איז בשעריך? זה אוכל נבילות. אז א אוכל נבילות מיינט איינער וואס האט זיך אונטערגענומען א גר תושב נישט צו עסן, נישט צו עסן, נישט צו דינען עבודה זרה, אויף אים ביסטו יא עובר. again, לויט די תנא קמא איז מען עובר אויף א גר צדק, אויף א גר תושב, אינו אלא שכר אדם, מנין לרבות בהמה וקמת, מנין בעצמך וכל שבארצך. וכולן עוברים בכל השמות הללו. מכאן אמרו, אחד שכר אדם, אחד שכר בהמה, אחד שכר כלים, יש בהם משום ביום תתן שכרו ויש בהם משום בל תלין פרנסת שכיר. לויט די תנא קמא, בהמה, כלים, גר צדק, גר תושב, across the board איז מען עובר. דאס איז נישט consistent מיט אונזער משנה, ווייל אונזער משנה זאגט, טאקע די ערשטע part יא, בהמה כלים יא, אבער גר תושב זאגט ער נישט עובר. פיין, לאמיר גיין רבי יוסי ברבי יהודה, אומר, גר תושב יש בו משום ביום תתן שכרו, ואין בו משום לא תלין. בהמה וכלים איז אויך אין בהם אלא משום בל תשחית בלבד אויך נישט דא בל תלין. איז מני, אונזער משנה איז אזוי, אי תנא קמא דמאי אחיך קשיא גר תושב, ווייל אונזער משנה טאקע האלט בהמה און כלים איז מען עובר, אבער גר תושב נישט, און די תנא קמא דמאי אחיך האלט מען איז אלעס עובר, אי רבי יוסי ברבי יהודה קשיא בהמה וכלים. אמר רבא, האי תנא תנא דבי רבי ישמעאל, די תנא דבי רבי ישמעאל, אחד שכר אדם ואחד שכר בהמה ואחד שכר כלים יש בהם משום ביום תתן שכרו, ומשום לא תלין, און משום לא תלין. גר תושב יש בו משום ביום תתן שכרו ואין בו משום בל תלין. וואס איז די ווארט? מאי טעמא? זאגט ער אזוי, עס קוקן די פסוקים וועסטו פארשטיין. מאי טעמא תנא קמא דמאי אחיך? וואס איז פשט אין די תנא קמא וואס זאגט יעדער איז עובר אלעס? גמר שכיר שכיר. שטייט שכיר שכיר, דא שטייט לא תלין פרנסת שכיר, דארט שטייט וואס שטייט דארט? ביום תתן שכרו מסתם, איז איז מאכט מען א גזירה שווה. איז אויב אזוי, אויב ס'איז דא א גזירה שווה, איז יעדער עובר אלעס, ווייל דו ברענגסט אלע דינים איינער אויפן צווייטן. רבי יוסי ברבי יהודה לא גמר שכיר שכיר. איז רבי יהודה, רבי יוסי ברבי יהודה איז נישט עובר שכיר שכיר. זאגט ער אבער אזוי, נע דלא גמר שכיר שכיר, בהמה וכלים משום ביום תתן שכרו נמי ניחייב. ער זאגט אבער אז אין די פסוק וואס שטייט מארצך, כל שבארצך, וואס איז מרבה בהמה וכלים, וואלסטו דארט שטייט יא, דארט שטייט ביום תתן שכרו, איז אויב אזוי וואלסטו געדארפט מחייב זיין, ס'איז די זעלבע פסוק, איז ענ וואלסטו נישט געדארפט עובר זיין בל תלין, וואלסטו געדארפט עובר זיין ביומו, זאגט די גמרא, ניין, זאגט עס שטייט תנא רבי חנניה, אמר קרא לא תבוא עליו שמש כי עני הוא, מי שאין בו לעניות ועשירות, יצא מאמר קדש שאין בו לעניות ועשירות. און אונז גיימיר זיך דא אפשטעלן, ווייל מ'גייט דא ווייטער גיין מיט אלע לימודים. אבער ס'מיינט אז מ'איז נאר עובר ביומא תיתן שכרו אויף איינער וואס איז א עני, און איינער וואס איז א עני איז בא לידי עניות, א בהמה איז נישט בא לידי עניות, און וועגן דעם איז מען נישט עובר מיט אים אויף די אנדערע אויף ביומא תיתן שכרו.